เมตตามาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมทักษะภาษาอังกฤษครั้งที่2ในวันนี้กระผมขออนุญาตกราบเรียนถึงพันธกิจของสถาบันภาษาอันเป็นที่มาของโครงการพัฒนาภาษาอังกฤษแก่ประชาคมมจร.โดยสังเขปดังต่อไปนี้พันธกิจสำคัญของสถาบันภาษาคือการพัฒนาขีดความสามารถด้านภาษาอังกฤษแก่ผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมุ่งเน้นการเรียนรู้และพัฒนาทักษะการฟังและการพูดเพื่อการสื่อสารภาษาอังกฤษเน้นการเรียนการสอนแบบสมมุติเหตุการณ์จริงทางด้านพุทธศาสนาและชีวิตประจำวันเพื่อการใช้ภาษาอย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้ได้เรียนเชิญวิทยากรชาวต่างชาติผู้เป็นเจ้าของภาษามาเป็นผู้บรรยายภายใต้ความร่วมมือในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสถาบันภาษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่การจัดอบรมเสริมทักษะพัฒนาภาษาอังกฤษให้แก่ประชาคมมจร.หรือที่เรียกว่า Listening and Speaking for English Communication เป็นหัวข้อหลักโดยจัดอบรมย่อยแต่ละรายละเอียด4ครั้งดังต่อไปนี้ครั้งที่1วันที่15กรกฎาคม2565ในหัวข้อเรื่อง Talking about yourself โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์เดวิดยังจากสถาบันภาษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งได้จัดอบรมไปแล้วและมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน430คนครั้งที่2ในวันเสาร์ที่30กรกฎาคม2565ในหัวข้อเรื่อง Talking about food and culture โดยอาจารย์แมทธิวมิกลาสสถาบันภาษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครั้งที่3วันที่10สิงหาคม2565ในหัวข้อเรื่อง Talking about Press โดยอาจารย์โรเบิร์ตแฮกสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่และครั้งที่4ในวันที่25สิงหาคม2565ในหัวข้อเรื่อง Talking about Traveling โดยอาจารย์มิสรินดาเคนดีจากสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในการอบรมแต่ละครั้งได้รับความสนใจจากประชาคมชาวมจร.ทุกภาคส่วนทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ทั้งนี้ก็มีชาวต่างชาตินิสิตต่างชาติบางรูปได้ให้ความสนใจในการนี้ซึ่งพันธกิจของสถาบันภาษาก็ได้ตอบสนองนโยบายของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโครงการนี้ได้ดำเนินการโดยส่วนวิชาการสถาบันภาษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการบัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้วกล่าวในนามของสถาบันภาษาผู้บริหารครับก็ผู้ได้เมตตายิ่งกล้าวพระมหาสุรศักดิ์ปัจจันตเสโนผู้การสถาบันภาษาครับเสียงขาดหายนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร น่าจะเป็นที่สัญญาณครับก็ขอสวัสดีครับขอสถาบันภาษาและขอสวัสดีผู้เข้าอบรมที่เป็นผู้สูและเจริญพรผู้ทรงรู้ผู้เชี่ยวชาญและก็ผู้เข้าอบรมที่เป็นคฤหัสถ์ทุกคนเท่าที่ฟังรายงานมาก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ในการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเป็นโครงการที่ดีครับก็ให้การสนับสนุนมาตลอดเพราะว่าก็มองเห็นความสำคัญของภาษาที่2อย่างในสถาบันของเราเนี่ยเราอาจจะเริ่มช้าหน่อยนะครับอายุก็เยอะแล้วการที่จะให้เชี่ยวชาญภาษาที่2นอกจากบางคนนั้นที่จะพัฒนาตัวเองได้ไวส่วนมากก็ขออย่างเดียวว่าให้ได้การสื่อสารให้ได้ก่อนการฟังและการพูดให้ได้ในเบื้องต้นก่อนถ้าฟังออกก็พูดได้ก็เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเรื่องที่เอามาอบรมครั้งนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็อาหารกับวัฒนธรรมเนี่ย
มันเป็นปัจจัยที่ชัดแน่นอนนะทุกคนต้องกินนะครับต้องกินตื่นขึ้นมาต้องกินก่อนระดับแรกเนี่ยเรื่องอาหารนี่จำเป็นครับโดยเฉพาะถ้าอยู่ในประเทศเราพูดภาษาไทยเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าเราต้องสื่อสารกับชาวต่างชาติหรือเราต้องเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเรื่องอาหารนี่จำเป็นการอบรมยกอาหารคือฟู้ดขึ้นมาเป็นหัวข้อเนี่ยน่าสนใจมากแล้วก็ไม่รู้จักจบสิ้นเลยครับภาษาเนี่ยเป็นพื้นฐานที่มนุษย์ไม่ว่าชาติใดภาษาใดเนี่ยเกิดมาต้องเข้าใจเรื่องหาอาหารใส่ปากก่อนนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันเนี่ยอันปัจจัยสุดท้ายคือยารักษาโรคเนี่ยสำคัญมากเป็นเทรนด์ใหม่แล้วนะครับถ้ารู้เรื่องในการที่จะหายามากินมาทานมาฉันไม่ว่าเราจะอยู่ในประเทศต่างประเทศถ้าเรารู้เรื่องนี้ดีเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าใครรู้เรื่องยารักษาโรคในต้นนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เอาใจช่วยนะครับก็อยากจะให้สถาบันภาษาเนี่ยสารพันธกิจของตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับเราเติมทีละเล็กน้อยทีละเล็กน้อยดีกว่าเราหยุดไปเลยนะครับส่วนท่านใดที่มีทักษะหรือมีสกิลเรื่องภาษาที่2ที่3เนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนาให้มีความสามารถในภาษาได้ด้วยตนเองแต่เบื้องต้นเนี่ยเราเข้าใจว่ามหาลัยของเราเนี่ยก็และบุคคลทั่วไปด้วยที่สนใจเข้ามารับการอบรมครั้งนี้ดูว่าเป็นการอบรมฟรีหรืออะไรนี่แหละนะก็ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วก็เป็นการให้ทานหรือธรรมทานหรือว่าเป็นการช่วยเหลือสังคมอีกอย่างหนึ่งในการอบรมเรื่องภาษาซึ่งถ้าใครเห็นความสำคัญของการสื่อสารระหว่างต่างประเทศหรือว่าระหว่างคนในโลกด้วยกันเนี่ยจะเห็นความสำคัญของภาษานี้นะภาษาอังกฤษเนี่ยต้องให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นผู้พูดเองเนี่ยก็คงพัฒนาไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่าเห็นความสำคัญมานานแล้วเพียงแต่ว่าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ได้จำเป็นต้องใช้เท่าไหร่แต่ว่าในระยะเวลา10 ปี20 ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าโลกที่ว่ากว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยมันแคบลง เราไม่เดินทางไปต่างประเทศต่างประเทศก็เดินทางมาเราเพราะฉะนั้นการที่จะสื่อสารกันก็ต้องใช้ภาษาที่เป็นกลางคือภาษาอังกฤษก็อยากสนับสนุนส่งเสริมให้ทุกท่านเนี่ยได้ความสนใจกับภาษาอังกฤษเนี่ยในเบื้องต้นให้เชี่ยวชาญให้ได้คือฟังกับพูดนั่นแหละดังนั้นเรามีนิสิตโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเนี่ยมีนิสิตต่างประเทศเข้ามาเรียนเนี่ยต่างคนต่างมาต่างภาษาเนี่ยคุยกันไม่ได้หรอกถ้าเกิดไม่มีภาษาอังกฤษเป็นตัวกลางนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นแหล่งที่จะให้นิสิตหรือว่าคนต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นพระเป็นฆราวาสเนี่ยสนใจเข้ามาศึกษาเราเรียนโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้การพัฒนาภายในหรือพัฒนาระบบจิตใจทั้งโลกก็ให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าสันติภาพจะเกิดขึ้นกับโลกเนี่ยต้องอบรมเรื่องชีวิตจิตใจเนี่ยเป็นสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าในเมื่อหลายสถาบันเนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจในการพัฒนาจิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยก็เตลิดเปิดเปิงนะครับไปพัฒนาอาวุธที่จะมาฆ่ากันทุกวันนี้แล้วก็เห็นแต่เรื่องวัตถุภายนอกเป็นเรื่องสำคัญแต่ลืมพัฒนาอารมณ์ด้วยความรู้สึกรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับการที่จะรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็อ้างวัตถุภายนอกเป็นสำคัญแล้วก็เอามาประหัตประหารกันอย่างที่เราเห็นทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นสถาบันแห่งนี้นอกจากให้การศึกษาเรื่องภาษาที่2แล้วเนี่ยยังจะต้องเสริมสร้างหรือสอดแทรกการอบรมด้านสังคมจิตใจให้กับสังคมด้วยนะครับอันเป็นอัตลักษณ์ของสถาบันซึ่งในที่มหาลัยเราได้เลือกเข้ามาในกลุ่มที่4เนี่ยก็ชัดเจนที่สุดและถูกทางกระทรวงอวแม้กระทั่งสังคมภายนอกให้ความหวังไว้มากว่าสถาบันแห่งนี้จะต้องยืนหยัดในเรื่องพัฒนาจิตใจของสังคมเพื่อแก้ปัญหาของโลกในอนาคตเพราะฉะนั้นภาษาก็เป็นเรื่องสำคัญถ้าเราพัฒนาเรื่องจิตใจโดยใช้ภาษาไทยอย่างเดียวเนี่ยก็รู้เฉพาะคนไทยเพราะฉะนั้นเราจะต้องเผื่อแผ่ชาวโลกด้วยครับวันนี้จึงให้การสนับสนุนเต็มที่แล้วก็เอาใจช่วยเต็มที่นะอยากให้สถาบันภาษาของเราเนี่ยอย่าทิ้งภารกิจนะครับนอกจากพิเศษกว่าสถาบันอื่นก็คือนอกจากอบรมภาษาเรื่องการพูดและการสื่อสารแล้วเราจะสอดแทรกธรรมะเพื่อพัฒนาจิตใจไปในตัวด้วยนะครับขอสนับสนุนและขอให้สถาบันภาษาทำต่อไปนะครับก็วันนี้ขอเปิดโครงการอบรม
ษาอังกฤษการการฟังและพูดครั้งที่2ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วก็ขออวยพรให้ทั้งผู้บริหารจัดการในสถาบันภาษาทุกรูปแล้วก็ผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับได้ให้ความสนใจและตั้งใจนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยครับโดยเฉพาะสุขภาพภายในถ้าสุขภาพภายในของเราเนี่ยถ้าไม่สมบูรณ์เลยในการอบรมอะไรก็จะไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องประกอบกับสุขภาพภายนอกจะต้องไม่มีโรคภัยไข้เจ็บขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองตลอดไปครับขอบพระคุณพระเดชพระคุณอาจารย์รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการครับพระเดชพระคุณที่เป็นศาสตราจารย์พระสุวรรณเดชครับในด้านกล่าวนี้นะครับลำดับต่อไปขอกราบพระราชทานนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาเทวศักดิ์ได้ Welcome speak คืออาจารย์มัชชิวนะครับแล้วก็ all participants นะครับทุกท่านนะครับกับให้กำลังครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าอบรมครับตอนนี้ห้องอบรมของเรา300คนเต็มแล้วนะครับท่านอาจารย์ครับครับนิมนต์ท่านอาจารย์ครับ Good afternoon, all participants. I am privileged to welcome all of you to English course, listening and speaking for English communication today. It is the second lesson and will be related about food, culture, Thai food, Buddhist tradition, and Buddhist culture. It is an opportunity for MCU teachers and students who are interested to know and learn with native speaker, Ajahn Matthew Porn. Dear all participants, as you have already known that language institutes of MCU have missions not only to support and promote language skills in order to improve and the quality of one's life, but also to promote and build collaborative networks in language studies, both nationally and internationally, especially to promote and develop teachers to become experts in language studies and provide up-to-date educational aid and to provide assistance in language studies to university administrators, faculty, personnel, and students, as well as to general public as well. As the director of Language Institutes of MCU to cater with administrators and staff of Language Institutes, we have commitment and responsibility in the missions assigned to us from the university to develop language institutes at the True Learning Center, as well as for the people interested in using language institutes and developing language skills. Besides this, Language Institutes of MCU will dedicate to develop curriculums and administrations officially, collaborating language institutes in and abroad by using languages and the equipment integrating with new knowledge for changing the life of the student to step towards a better life and to build up a society peacefully together forever. My sincere thanks to Venerable Praku Parat Visitakun Sri Panyo, the Director for Academic Divisions of Language Institutes of MCU. My heartfelt thanks to Mr. Matthew Pond, especially thanks to all participants for your kind join us, attention and participation today. I hope everyone will be happy and delighted to have knowledge and experience provided by Language Institutes MCU and shared by Ajahn Matthew Pond today. Thank you very much indeed. I'm going to switch to Thai. Sawadee krab. Thank you everybody for coming. Thank you Ajahn for the kind introduction. I'm going to give a very short introduction to today's lesson. Ajahn, would I be able to share the screen? Can I share my screen?
Yes, sure, อาจารย์ There we go. อา Thank you. จารย์แมทธิว actually I would like to join this course but I have some work so now may I take a leave for some works อาจารย์แม No ทธิว problem at all. No problem. If you feel like Okay. joining us later on, great. We'd love to see you again. Okay, maybe I will join again after my works finish. ท่านอาจารย์วิสิทธิกุลอาจารย์มีงานถ้างั้นขออนุญาต Okay. Sawadee krab. Thank you, Acha. Okay, we start the class. Okay. So today's seminar, food and culture. I would just like to explain that today's seminar, we have food, we have culture. The food part will be divided among two documents. I hope that you have available to you 3 documents. There are 3, excuse me, 3 PDFs. The first 2 are about food, and the longer one about culture will only be 1 document. About asking questions, you may interrupt me anytime to ask a question. I would ask though, because we have hundreds of students, I would ask that you use the reaction and use a hand gesture or raise the hand. If you look and you see the raise hand gesture in the reactions at the bottom of your Zoom bar, that would be a good way to if you want to ask me a question to get my attention. But if you have to yell out or interrupt, that's okay as well. So the first document, the document number 1, if you could get document number 1 ready, we're going to start using that now. And I'm going to share it with you as well. All right, so document 1. Can anybody not see the document that I'm sharing right now? Yes, you can see. Is it okay? Can you see it okay? Yes, I can see. All right, great. Okay, so document 1, talking about food. All right, so talking about food. The first section, you see that I have some vocabulary help for this part. Just teach you a little bit of vocabulary that you might not know already. All right, so here are some words you'll see in this section. You should know them to better understand this section. Okay, first word, to be common in. Same, is common in, are common in. That means มีอยู่ทั่วไปใน. For example, floods are common in Bangkok in September. หิมะก็ไม่ขึ้นว่ะเอาจริงตอนนี้ Next word is Western. อันนี้คำคุณศัพท์นะ Western means ของฝรั่ง or ตะวันตก. For example, America and England are Western countries. And the last vocabulary word for this section is Westerner, with the ER, เติม ER at the end, is คนฝรั่ง ไม่ใช่ผลไม้นะ เช่น Andrew Biggs is a famous Westerner in Thailand. Okay, so verb to be, common in, Western and Westerner. If there are other words that you don't understand, feel free to ask. Okay, so let's start talking about food in the reading section here. Okay,
Thailand is a land of many flavors. Thailand is also a land of many different kinds of fruits. Thailand has more different kinds of fruits than most Western countries. Next paragraph. Here is something important to understand. You may be able to translate the name of a fruit from Thai to English using your smartphone. For example, you look up shampoo on your phone and you see that rose apple is how you say shampoo in English. However, Westerners will still not know what a rose apple is because rose apples are not common in Western countries. So, even though you mention a rose apple, most Westerners still do not know what a rose apple is because they've never seen one. They've never tasted one. It is important to understand that Westerners are not familiar with many different kinds of fruits that we enjoy here in Thailand. Okay, quick stop. Would you like to ask me any questions? Something that you don't understand about the paragraph, a word, a sentence, a phrase that you would like to ask me about? Any questions at all? No question, Ajahn. Then we go to exercise 1. Exercise 1, directions. Look at the list of names of the fruits below. We have rose apple, banana, cherry, orange, grapefruit, pomelo, grape, lemon, lime, apple, watermelon, papaya, mango, rambutan, strawberry, dragon fruit, lychee, pineapple, durian, custard apple, mangosteen. Okay, so the directions next tell us, in the Venn diagram below them, meaning on this is called a Venn diagram here. In the Venn diagram, put the words, meaning the fruit, in either common in Southeast Asia only, on the left circle, common in Western countries, that's the right circle. In between them, you can list foods that you think are familiar to Westerners, but not common in Western countries. So could be kind of common in both or known to both. When you write this, when you put the words in there, you can write either the Thai or the English words in the diagram at the top of the next page. Okay, now some of you might ask, but wait. Ajahn Matt, how can I know which fruits are common in Western countries? I've never been to a Western country. That's a fair question. But the answer is, think of the fruits that you learned to say in English in primary school. Like, for example, I know everybody learned apple because you always say a apple, right? So think of the fruits that you learned to say in English in primary school. Most of these fruits that you learned to say in primary school are common in Western countries.
Okay, so I'm going to give you 10 or 15 minutes to go ahead and fill in the Venn diagram at the top of the second page. I'll give everybody 10 minutes, so you have 10 minutes to do this. Maybe more if you need more time. Every food you show, I like so much. Nowadays in Thailand, it's famous fruit is durian. It's the time of year, isn't it?
ช่วงกิจกรรมนะครับท่านใดดาวน์โหลดเอกสารมาทำลงไปในเอกสารได้เลยเดี๋ยวอาจารย์เฉลยนะครับ
ฟังภาษาอะไรครับลำไยอ่ะ Okay, does anyone want more time? We have time, so if you want more time. No, I think it's enough time. Teacher, I think it's enough time to Okay. to get to the end. Let me just make sure. Let me make sure there's nobody else needs more time. Anybody else want more time? I need more time. Okay, let's say 2 more minutes. My clock says 1:38. We'll go over. We'll chalai at 1:40. So 2 more minutes. Okay. Okay. Okay, so even if you're not finished, don't worry. I have to use this. You'll see the blue text, the blue table. I have to write the chalai in here to show you the chalai because this down here, this is a JPEG. So I'm going to put the answers in the blue table between them. All right. So let's see what you have. For the first one, we did already. We see that we already had the answer for the first one. Rose apple is common in Southeast Asia only. What about a banana? Southeast Asia, Western country, or both? Both. Correct. How about cherry? Southeast Asia, I think Western country, or both? Western country. Probably more Western countries. Probably more Western country. Just one thing, I'd like you to note that I hear many Thai people, I often hear Thai people pronounce this word cherry. And it's not cherry, it's not sada sound. It's air, cherry. Like is it like gao yi, right? Chair, and you term y at the end. Cherry. Cherry. Right. cherry. Cherry. Okay, next one. Cherry. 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 Yeah, that's better. That's better. Okay, next one. Orange. Both. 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 Grapefruit. West country. Western. Definitely Western countries. Western country. Pomelo. Asian. Yeah, Southeast Asia. Southeast Asia.
Next is grape. Both. I agree. Okay, second column. Lemon. both Mitten. I would say Western countries. I would say Western countries. We don't really have lemons so much in Thailand. But what about lime? Yeah. Southeast Asia. Yeah, so lime would be both. Okay. Lime, Manao, Si Kiao. We have plenty of in Thailand. Back to this one at the top, lemon. Lime. Remember that it's not oxiang, my oxiang, lemon. My say mon. We don't want to say mon. We want to say Lemon. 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 That's better. Lemon. Lemon. Long. Okay. And then next, apple. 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 Southeast Asia, Western country, or both? Apple. Watermelon. Both. Watermelon. Definitely both. Watermelon. Papaya. Not papaya. I would say papaya. We're not real familiar with papaya. Yeah, and South in Papaya Asia. is more Southeast Asia. Mango. What about mango? Papaya have two color. Papaya. Sometimes. Mango Asia. Papaya. Papaya. What about mango? Mango is Western country, Southeast Asia, or both? Mango Mango is both. Asia. Mango have many types. We have many kinds. We have mangoes. Not very common in the West, but okay, common enough that we can say both. Next, rambutan. Rambutan. Asia. Yeah, Southeast Asia is the correct answer. Southeast Asia. Right. Asia. Indonesia. If I ask my mom if she's ever seen rambutan, she will say no. We're not familiar with rambutan in the West. Both. Strawberry. Question. Both. Do you think both or Western countries? Both. And we have a lot in Chiang Mai. Chiang Mai, nice and cool. Yeah, Samung district is a lot of strawberry. Next, dragon fruit. Dragon fruit. Southeast Asia. Western country or both? Southeast Asia. Dragon fruit. Dragon fruit, Southeast Asia only. Dragon fruit. What about lychee? Dragon fruit. Lychee. Southeast Asia? Southeast Asia. Asia. Correct. In former time, Southeast Asia. lychee. Pineapple. Southeast Asia. Pineapple. Asia. Yes. Pineapple is both. Durian. Southeast Asia. That's correct. We know that one for sure. Durian, Southeast Asia. Custard apple. Custard apple. Custard apple.
Southeast Asia, Western countries. Southeast Asia. Asia. Both. Southeast Asia. Southeast Asia. Asia. Mangosteen. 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 East. Asia. Southeast Asia. Southeast Asia. If I ask my family at home what a mangosteen is, they don't know what they probably never heard of a mangosteen. Banana. Okay. Would anybody like to ask any questions about this? Yeah, I ask one question, teacher. How we call gaton in English? I don't know how to say gaton in English. I only know how to say it in Thai. Gaton. I'll look it up. But as I said, leaflet fruit can you say that again? กระท้อน Thai language English leaflet fruit Can you สะกดให้เป็นภาษาไทย Santal. กระท้อนสะกดยังไงภาษาไทย ขอไข่สระอาทอทหารไม่โทออ่างนหนูกระท้อน กระ or กระท้อน กระท้อนไม่ใช่กระเฉยๆ กอไก่สระอา yes ทอทหาร ทอทหารไม่โทออ่างนหนูกระท้อน Okay, it says santol. I've never heard this word in English. I've never heard this. you never seen in Thailand Only in Southeast Asia, yes. So we could say for sure. nearly my temple nowadays sell food so much Santal, SANTOL. Yeah, but don't use the no foreigner knows what a santol is. I've never heard of it. I only know gaton, and I know my friends and family at home. No idea what a santol is. It means that some kind of foods in Thailand didn't have the English name, that right? It doesn't. It has the English name. It just means that it's not common in Western countries. Lamjai. Yeah, it's not common in Western countries at all. Nobody knows it. Yeah, it's only in Southeast Asia. Only in Southeast Asia. Gaton. Maybe they call gratin is a white mangosteen. Sure. Yeah, but still, it's not common in Western countries. So saying it in English, it's much better to just, if you want to talk or share it, give your the foreigner who you're talking to, let them taste it, let them see it. But to talk about it and say santol, nobody knows what a I never heard the word santol before 3 minutes ago when I just looked it up just now. I never heard that. So it's just a Thai fruit in Southeast Asia. Let the foreigner taste it, and so they have their own experience of it. That's really the way to do it. And how about passion fruit? Passion fruit. Passion fruit, I would say, would be both. We know passion fruit. We like to use passion fruit, especially when they make the fresh fruit drink mix. We don't eat passion fruit a lot, but we use it to like make the thing really nice and ผมเห็นมาหลายแล้วเขาบอกอาจารย์ yes. I open dictionary กระท้อน Santol SANTOL Nobody knows what a santol is. Santol we don't know that way. กระท้อน You have to use the Thai, and if you talk to a foreigner about them, you have to let them taste it. Yes, like it says here below my Venn diagram, if you want the foreigner to know a Thai fruit, you should let them see it and taste it for themselves. But to talk and mention santol, SANTOL, nobody รู้เรื่อง nobody knows. ไม่มีใครรู้เรื่องที่เป็นฝรั่ง just don't know what it is.
because we don't have it. So that's why it's a little bit, some of these fruits, like especially like mangosteen and dragon fruit, to talk about it in English, nobody, the foreigners don't know what it is. I'm very happy you guys are excited and asking questions. Before we go to the next section, would you like to ask me any other questions about pronunciation, about a fruit? Great then, let's move on. Exercise 2, bottom of the second page. Exercise 2, directions. Read the paragraph below the box about Thai food. There are 2 mistakes in word choice, meaning the word is the wrong word. It should be a different word. It's not about Wayagon. It's about using the right word. For example, if I say, my name is Mark, well, the wrong word would be Mark because my name is not Mark, my name is Matt. So, in the paragraph below, there's 2 mistakes of word choice. We're going to see if we can find them. But first, we have more vocabulary help for this part. In the box, vocabulary help for this part. Here are some words you'll see in the section. You should know them to better understand the section. Okay, this is a little more suksa, word about food. Aromatic. Aromatic means glinhom. It means, and if somebody does not speak Thai, for our Burmese attendees, aromatic means having the good smell. 10. Somtam is more aromatic than a sandwich. คำต่อไป cuisine. Cuisine means อาหาร but it means like ประเภท of อาหาร 10. Italian and Indian are my favorite cuisines. Ajahn Phra Lai Mai, can I ask, what's your favorite cuisine? Yes, I like sometimes. What's your favorite cuisine? Thai food. I figured, okay. Okay. Yes, my favorite cuisine. Thank you. Good, thank you. Next word. Thai food. Next word, pound, means tam. Tam. That woman's been pounding that spicy salad for 10 minutes already. So what sound do we make when we pound something? How it works. Yes. Exactly. She said it right. Bok, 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 bok. That is the sound of pounding. Next word, influence. ครูใช้เป็นคำนามนะครับ Influence is a noun. Influence is a noun. อิทธิพล India and China both have a lot of influence on Thai culture. Excuse me, sir. Yes? I have a question. 1 minute, sir. Go ahead. What do the difference between cuisine and foods? I just want to know about the different meaning. Food and cuisine, please. Yeah, okay. Food is very general. Food is very general. We can say popcorn is food. Popcorn is my favorite food. I love Italian food. I love Japanese food. But when we say cuisine, we're talking about that cuisine of that culture. For example, we almost always use cuisine with the name of a country or culture. For example, Chinese cuisine is not as spicy
as Thai cuisine. So when you're talking about, you can say, if you say Chinese food is not as spicy as Thai food, you're not wrong. That's not wrong to say, but we use cuisine to talk about that style of food. French cuisine, Italian cuisine, Arab cuisine. We're using it to talk about a style of food. Thank you, sir. Thank you. You're welcome. Second from the bottom, benevolence. ความเมตตากรุณา He should have failed the class, but the teacher showed him some benevolence. And the last one is a verb, to be influenced by. คือได้รับอิทธิพลจาก to be influenced by. Thai culture is influenced by both China and India. So you see, this is ถูกกระทำ, right? This is a noun. You see how similar the sentences are, the fourth sentence and the sixth sentence. Teacher. Yes? Benevolence is the same meaning with loving kindness, right? Can you say loving kindness? They're very close. They're very close. Loving kindness, I would say that we use specifically with Buddhism. When we talk about Buddhism in English, we use loving kindness. Benevolence, ใช้ในสถานการณ์มากกว่าได้. We can use in more different situations. We can use benevolence. It's not only religion. Like for example, ผู้พิพากษา can show benevolence. Yes. Thank you. กดไมค์หรือเปล่า กดสิ Other questions? Okay, so yours is all on 2 pages. I had to push this down because of my challenge that I made of the first exercise. So next, what we're going to do is I'm going to let you read this and find which 2 words are the wrong words. Please don't say the answer yet. If you read or if you did it last night, please don't say the answers. Let other people read so they can read about Thai cuisine and try to find what are the 2 words that are wrong, that need to be fixed. What are the 2 words that need to be changed? ต้องแกะเปลี่ยน 2 คำไหน อาจจะครูพูดไม่ถูก Okay, so I won't speak in Thai. Try to find the 2 wrong words. I'll give you 5 minutes to do it. If you don't know the meaning of another word, of some word that is not in the vocabulary part, นักเรียนถามครูได้นะครับ
I think teacher Buddha Bhikkhu why involved with the Thai cuisine? I think he was just talking about Thai history and Indian, the connection between India and Thailand. Okay. Oh, that's it possible. Huh? ต้ม not gill. Please don't say any answers yet. Please, everybody. Sorry. Please, Sorry. give everybody else a chance. We'll go over in about 3 more minutes. 3 more minutes to read and find the answers, and then we'll chalaikan in 3 more minutes. John, and do you like vegetarian cuisine? Do you like vegetarian cuisine? I do like vegetarian cuisine. Do you? Yes. Nowadays I am a monk. 3 months in Vasa, I eat vegetarian cuisine in a monk's day. If another day, I eat general. Is it difficult for you to eat vegetarian? No, not difficult. I think that it's delicious for me. Because eat a vegetarian cuisine is a strong body and health body. Not disease in my body. I mostly eat vegetarian, but I'm not vegetarian. I eat fish sometimes. Yeah. But yeah, I do like to eat vegetarian. In MCU at MCU have vegetarian for the student from the foreigner from Vietnam, Myanmar, or China. Vegetarian is delicious. It's a very good thing. Okay. All right. So, can anyone tell me which is the first wrong word? Is Tom. Is Tom. Okay, Tom is not the wrong word, but you're very close. You're very close. Grilled Yeah, dishes. oh, correct. Grilled is the wrong word. Yes. Grilled is not. What should it be? Stream. Yes. Not steamed. Is boiled. Boiled, right? Boiled. Boiled. Tom is boiled. Right. Tom means boil. Boil. Okay, good. Okay, we got one done. What's the second word? 睇埋阿鄭就打杯嚟頭先。
นักเรียนหาเจอไหมครับคำไหน นี่จะทำงานเหรอDeep India Deep fries and stir fries is the same. Sorry, can you say that again, please? Deep fries and stir fries. You have the right sentence. You have the right sentence. I think you understand. You have the right sentence. But those words we can keep. And stir fry. We can keep it. Yeah, we can keep those words. We only have to change one word in that sentence. But you found the right sentence. This come from the Steam. This one China, I think. Yes, correct. Yeah, Chinese cuisine. Yeah. Correct. It's not the deep fries. Indian. Stir fries, pot. ไม่มาจาก India. They come. It's a link. So sorry, it keeps doing this to me. So this one is not Indian. It is Chinese cuisine. The deep fries, tod, and stir fries, pot. That comes from Chinese influence, not from Indian influence. Everything else in the paragraph is correct. Okay, ladies and gentlemen, we have 20 minutes to do the next document. So I'll ask you now to take out the next document and go to document 2, 10 terms for talking about taste. So if you could pull that up, I'll give you 10 more seconds and I'm going to start talking about 10 terms for talking about taste. Okay, 10 terms for talking about taste. Term. คำว่า term หมายความว่าอะไรครับ Term คือ word. Same as word. I can say 10 words. Same as 10 terms. Okay, so Thai people already know 5 words that Thais use for flavors in English. Salty, แปลว่าอะไรภาษาไทยครับ เค็ม Sour, เปรี้ยว spicy, เผ็ด sweet, หวาน bitter. ขม See, and everybody knows those 5 words. I knew you knew those 5 words. But now today, I'm going to teach you 10 more words to help you talk about food and flavor. Those words are tart, goes with, clash with, comfort food, condiments, fussy eater. It could use a little less, it could use a little more. Local 8, 9, and 10, regular, ingredients, and specialty. So we can finish before the break. Let's talk about them. Okay, number 1, tart. Number 1, paragraph 1, tart. Thai people are familiar with the word sour for briel. But we have another word that you can also use for briel. Tart means the specific type of briel that we use to describe the flavor of fruits that have high acidity. High acidity fruits like lemon, lime, grapefruit, they have high acidity. The difference between tart and sour is that sour can be used for many kinds of briel, both good and bad.
such as vinegar, น้ำส้มสายชู right? Spoiled Yes. milk. Spoiled milk คือนม น เสี ม ย บูด นม นมบูด หนาว นมบูด right? นมบูด Or นมเปรี้ยว kimchi. กิมจิ กิมจิ Okay, but we use tart for the flavor of lemons, raspberries, and passion fruit. Okay, so ถ้านักเรียนสมมุติว่านักเรียนทานลูกหม่อนand ลูกหม่อนมันเปรี้ยวจี๊ดๆใช่ไหมมันทำให้ที่นี้มันมันว้าวเปรี้ยวจี๊ดๆใช่ไหม Okay, in English we wouldn't say sour, we would say tart. That feeling that you get from the very เปรี้ยว berry, that's tart. Why man Sour. Why man Or exactly, or mango, especially like nam dok mai, mango nam dok mai, very tart. นักเรียนชอบมะม่วงน้ำดอกไม้ไหมครับ น้ำดอกไม้เขียวเสวย โอ้ใช่อันนั้น ใช่ไหมน้ำดอกไม้ ภาษาอังกฤษ โซชาติน้ำ เปรี้ยว ดอก เสว ไม้ ยเปรี้ยวเสวย tart ใช่ tart เยสเวอร์ is tart yes เสวย Okay ภาษาอีสานว่าสมค่ะสม มะม่วง ส้มแคล แก้วแก้วแก้ว Okay คำที่สองนะครับ if a food goes with, we're talking about the word goes with. If a food goes with another food or beverage, then that means they taste very good when you eat them together. We can also use go together. Now look at the ตัวอย่างเช่น milk goes with chocolate chip cookies. On a hot day, lemonade, nominal, right? On a hot day, lemonade goes with anything. Red wine and pizza go together well. Chocolate and cheese, right? Chocolate and cheese do not go together well. All right, number three. Number three is the opposite of number two. Number three, you can say that two foods clash with each other if they should never be eaten together. It's the opposite of goes with. 10. Chocolate and cheese clash with each other. Thai language ก่อนปะทะ Translate ปะทะกับ Or I think the heavy-bodied wine clashes with the spiciness. Spiciness คือความเผ็ด เผ็ด Okay, คำที่สี่ comfort food. คำที่สี่ Comfort food is food that you eat to help you feel better because your emotions, because you feel lonely, you feel sad, you คิดถึงบ้าน you miss your home or your childhood. Comfort food is usually high in carbohydrates or sugar and is always high in calories. Comfort food might be specific to you. It might be specific to the individual, or it might be agreed to be a comfort food by a whole culture. Okay, for example, tempura is one Japanese comfort food, while French onion soup is a French comfort food. Okay, now this second sentence, this is true for me. This is true for me. When I'm feeling bad, I comfort myself with a big plate of pasta.
I saw Bo eating an entire shoebox full of French fries. She and her boyfriend probably broke up. So comfort food is the food that we eat when we want to help make our emotions, we want to feel better. Is there a Thai comfort food? I've asked this question before. I don't think there's a Thai comfort food. Maybe Thai people are just too happy all the time. They need a comfort food, I guess. รวมมิตรใส่น้ำแข็ง ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง yes and รวมมิตรใส่น้ำแข็ง Okay, all right, that would make sense. Khao niao ma muang, right, would be because you still have the bang from it, right? ยำวุ้นเส้น Okay. Individual not home culture. It can be, you're right. It can be specific to a person. Okay, number 5. Condiments. เครื่องปรุงรส right, are the sauces and liquids that you put on food to change or add to the flavor. 10. Her cooking wasn't very good, but luckily there were enough condiments so that we could add and made it better. Okay. Mayonnaise, mustard, and ketchup are typical American condiments. While vinegar, fish sauce, and pepper are typical Thai condiments. Okay, next word, a fussy excuse eater. me, can I ask you a question? What is the difference between condiments and seasoning? Seasonings are only dry. For example, salt and pepper are seasonings, but salt and pepper are also like condiments. So, but a seasoning is only going to be like a pong or dry or like a salt or pepper. We cannot say that ketchup or mustard, we cannot say that those are seasonings. Those are condiments. Same as like if you see sometimes you can add the onions, they'll just chop up the onions. We call that condiment. We can't call that a seasoning. Seasoning is going to be like a powder. How about ปลาร้า in English? It is condiments. Nobody knows that nobody will know that in English. It's just not familiar. You have to say fermented fish sauce. Fermented fish sauce. All right, number 6. A fussy eater is a person who needs to have their food a special way or complains about food for nonsense reasons. Children or adults becoming fussy eaters is often the result of being too accustomed to fast food. Okay, ประโยคอันนี้มันน่าซับซ้อนบ้างนะก็ครูจะอธิบายว่าคือคนเป็น fussy eater เพราะว่าเขาถูกเอาใจมากเกินไปตอนเด็กเขาจะกินไม่อยากกินผักไม่อยากกินนั้นแล้วเขาแค่อยากกินburger or ใช่คนกินจุกจิก yeah they're เรื่องมาก about the food เรื่องบอก yeah often eat so we can also say picky eater and both of them people is the same. ใช่ Okay, thank you. So fussy eater, picky eater, they don't like to try new foods. For example, the mother, why don't you eat it? The child answers,
I don't like the color of it. It's too dark. I wanted French fries. It doesn't look good. I don't like the name of it. You see, these are the nonsense. The child makes the nonsense reasons to not like the food. Excuse me, how about people who are allergic with some ingredients? Can we use the word fussy eater with them? No. เพราะว่าไม่ใช่ความผิดของเขาเอง It's not their fault. They're allergic, so we cannot say they're picky eaters. Okay. We cannot say they're fussy eaters. They're allergic. We say allergic to peanuts, allergic to shellfish, allergic to shrimp. Or another example, customer ลูกค้าที่ร้านอาหารบอกว่า oh waiter, I would like my steak a little more done. Done คือทำให้มันsoup. Yeah. Okay, the waiter comes back with steak 10 minutes later. The customer ตอบว่า waiter, now it's a little too done. Could I have a new one where the inside of the steak is ½ inch of pink and ¼ inch of gray above and below it? You know, เขาเรื่องมากก็ we're going to call them a fussy eater. All right, number 7. It could use a little less or it could use a little more. Now, it, ในแวดล้อมนี้ ในกรณีนี้ it คือ the food. We're talking about food. So, it คือ the food, whatever food you're talking about. Okay, this is something you say when you're talking about food that you're eating. Saying either it could use a little less or it could use a little more is a gentle way of complaining about the taste. It's the gentle way to criticize the food. For example, ภรรยาถามว่า how's the soup? คือซุปเป็นยังไงนะครับ สามีตอบว่า it could use a little more salt and a little less lime juice. แล้วภรรยาตอบว่า you're such a fussy eater. มันเค็มเลย the best wife. Right. So if you dare to criticize the food, this is the way that we gently do it. Number 7. It could use a little less something. It could use a little more of this. All right, number 8. Regular. Regular is a noun here, notคำคุณศัพท์. A regular is a noun. This is a person. If you are a regular, then you are ลูกค้าประจำ. You are the regular customer. เช่น we are regulars at Zanotti. Has anybody ever eaten at Zanotti restaurant in Silom? No. Ooh. No, I never been there. โอ้อร่อยมากเลย Very delicious. I can't go there. I can't go there. Why not? Because I'm bum. I'm bum. I can't Well, go there. Well, I'll tell you, I know an ex-monk who went there. I'll tell you. Let me tell you. Sorry. It's my favorite restaurant. Yeah. It's my favorite restaurant. You know who else? In There's Thai, another person. in Thai เรียกว่าอโคจรไม่ให้ไป ห้ามไม่ให้ไป ไปไม่ได้ Okay, number 9, ingredients. Ingredients. Yes, right. All of the foods that are combined in a recipe. ส่วนผสม ส่วนผสม right. I can figure out how to make this dish if you tell me what the ingredients are.
All right, and number 10, specialty. Specialty, a specialty, this is a noun. Specialty is a noun. A specialty is the dish that a restaurant is famous for. 10, you should go to Zanotti and try the salt-baked fish. It's their specialty. Or customer to waitress. คือลูกค้าถามเด็กเสิร์ฟว่า I don't know what to order. What's your specialty? Okay, everybody, we have. Yeah, teacher. If usually I use like what special menu today? Yeah, only that. Okay, I think they'll understand you, but in English, we'll use specialty. They'll understand you, but it's not mai tamachat to say what's special menu. Special menu, different. It's a little different. Special menu is what the restaurant is trying to promote. So if they say, if you ask, you're in New York City and you ask for the special menu, they'll give you a list of maybe 5 dishes, 7 dishes where they say, oh, this is what the chef is, the special menu. But specialty is not exactly the same. It's what that restaurant does best. Okay, it's similar as signature, right? Signature dish, right? Signature dish, yeah, but signature dish is a little more, it sounds a little more like siksa. We use specialty as more tamada in English. Mean maybe sometime out of menu. Sorry? Specialty maybe is sometime out of menu. It could be. No list in the menu. Right. But maybe but they won't say it in the menu. Often they won't say what their specialty is in the menu. Often you have to ask the staff, what is your specialty? Because they can tell you, they don't say in the menu, this is the dish that we do best. You have to ask what is the specialty. Okay, everybody, 2:30 padi. Let's take a 10-minute break and we'll come back and we'll talk about culture. Please take a 10-minute break. See you at 2:40. ลงหรือยังครับ Yes, okay. Okay. Thank you. คำถามไหม Minute break, right? โอเคครับ Thank you for your kindness. เบรก10 นาทีนี้เดี๋ยวเราจะให้ลงทะเบียนกันนะครับเมื่อสักครู่นี้เราพูดเกี่ยวกับ talking about foods นะครับถามว่าบางท่านฟังออกไหมบอกโอ้มันมีคำว่าส้มตำก็ฟังออกอยู่ครับผมอย่างน้อยๆก็ส้มตำนะครับบางคำก็ไม่มีในเขานะครับภาษาอังกฤษได้ยังไงผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันอาจารย์คนนิดนึงเราเป็นเทปใช่ไหมคะเดี๋ยวทุกท่านนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ในการลงทะเบียนให้ท่านโดยท่านสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับเน้นย้ำว่าลงทะเบียนภาษาอังกฤษนะครับใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช้ชื่อเป็นภาษาไทยมานะครับเอาละครับ10 นาทีครับนิมนต์เชิญทุกท่านลงทะเบียนไปที่แชทบ็อกซ์ใน Zoom นะครับได้ส่งเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพระอาจารย์คะรบกวนนิดนึงเทปนี้ค่ะมีรีไวซ์นะคะหมายถึงว่าทบทวนซ้ำอะค่ะมีจ้าเดี๋ยวส่งลิงก์อยู่ใน Facebook อยู่แล้วครับเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ภายหลังอีกนะอาจารย์ครับลงทะเบียนตรงไหนครับไปที่แชทบ็อกซ์ที่ไหนนะครับเซตพิมพ์ชื่อหน่อยดิมันอาจารย์ส่งให้ผมแชทแล้วครับในบล็อกแชทนะครับผมอาจารย์ส่งให้แล้วครับท่านฮัลโหลครับชื่อใส่เข้าไปเทคโนโลยีอันนี้ให้ใส่ชื่อใช่ไหมคะท่านอาจารย์เหรอที่ตรงข้างล่างตัว everyone นะคะอาจารย์คะถามนักวิชาการเจ้าค่ะท่านอาจารย์ขออนุญาตครับลงทะเบียนตรงไหนครับลงทะเบียนลงชื่อ
ครับช่องลงทะเบียนนะครับ กล่าวนมัสการท่านอาจารย์ค่ะ ส่งข้อในบล็อกแชทแล้วครับ ดูeveryoneใช้เมสเซีย เป็นภาษาอังกฤษเป็นชื่อพระนำหน้าด้วยใช่ไหมครับครับมีคำนำหน้าที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ พระใช่ไหมครับอาจารย์ครับใช้คำว่าพระหรือคำว่านายครับ พระครับเป็นพระ พระใช่ไหมฉายาแล้วใช้นามสกุลด้วยใช่ไหมครับนามสกุลจริงๆของเราครับ ครับผม คือฉายาแล้วก็วงเล็บนามสกุลจริงใช้2 อย่างเลยได้ใช่ไหมครับอาจารย์ ครับผม ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ ครับผม ครับ อาจารย์ครับลงทะเบียนในโทรศัพท์ลงได้ไหมครับ ได้ครับคลิกลิงก์ผมเข้าไปได้เลยครับ แอดลิงก์ไปใช่ไหมครับ ครับคลิกลิงก์แล้วก็กรอกรายละเอียดลงไปในฟอร์มได้เลยครับ ค่ะกับนมัสการค่ะท่านอาจารย์เจ้าค่ะลิงก์หายไปแล้วเจ้าค่ะ มันไม่ใช่ผม กำลังตอบอยู่ลิงก์หายเจ้าค่ะ ท่านไม่ต้อง คือท่านอาจารย์เดี๋ยวกลับเรียนถามท่านอาจารย์นิดนึงค่ะ ตรงที่ว่า to everyone อันนี้คือให้ใส่ชื่อนามสกุลเราเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเจ้าคะครับรายละเอียดแจ้งอยู่ในบรรทัดอยู่แล้วครับแล้วสังกัดแล้วก็ส่วนงานนี้เราใส่แบบไหนอาจารย์สังกัดส่วนงานไหนอยู่ที่ไหนก็ใส่ที่นั่นครับอยู่มจรก็ใส่มจรคณะไหนก็ใส่คณะนั้นไม่มีสังกัดก็ไม่ต้องใส่ครับก็คือใช้ภาษาไทยครับครับขอบคุณครับครับผมโอเคนะครับในช่วงแรกจะเป็นเรื่องของฟู้ดนะครับวันนี้อาจารย์แมทนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็จะมีเรื่องของ culture and Buddhism นะครับเรื่องของวัฒนธรรมและประเพณีไทยท่านใดที่ดาวน์โหลดเอกสารมาไว้แล้วเนี่ยนะครับก็จะง่ายในการเรียนนะครับก็จะได้มีกิจกรรมไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็บางทีขึ้นจอแล้วเราอาจจะมองไม่เห็นบางทีเราจะใช้โทรศัพท์มือถือแชร์สกรีนยิงมองเห็นน็อตเล็กนิดเดียวต้นนะครับใช่ไหมมันไม่มีชื่อนี้ผมใส่เลยมันบอกว่าไม่มีชื่อท่านมันมีเพราะฉะนั้นก็สนุกสนานนะครับหลายท่านมีส่วนร่วมนะครับเท่าที่ฟังนะครับมีไม่กี่ท่านนะครับเรามานี่เราต้องฝึกด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยเราลองทดลองดูว่าเราออกเสียงเนี่ยออกเสียงนะแล้วอาจารย์แมทฟังรู้เรื่องไหมนะครับถ้าอาจารย์ฟังไม่รู้เรื่องแสดงว่าเราต้องปรับโทนเสียงปรับสำเนียงของเราใหม่ละนะครับอาจารย์ปลัดนิคมก็สามารถ speak English กับอาจารย์แมทได้เลยนะไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะแย่งพูดไม่ต้องเสียสละนะครับผมเรื่องนี้ปปยาป๊อกครับที่ผมพูดปปยาป๊อกอาจารย์ปลัดวิทยานเวลาพระอาจารย์เปิดไมค์พูดเดี๋ยวรบกวนหันพัดลมหนีนิดนึงบางอย่างเสียงลมแรงมากเลยบางทีได้ครับขอบคุณครับขออนุญาตอาจารย์ชายครับผมอาจารย์วีระครับพอดีลิงก์ที่ลงทะเบียนลงมาได้พอดีผมตอนนี้นั่งรถออกมาครับไปร่วมรดน้ำศพอานิสิตพอดีจะลงทะเบียนแต่ว่าตอนนี้มันเปิดโหลดลิงก์เปิดไม่ได้ลงผ่านลิงก์อย่างเดียวนะครับไม่ต้องพิมพ์อย่างอื่นมานะครับครับพอดีเป็นรดน้ำศพพระธิการใหญ่ครับครับนิมนต์ได้เลยครับกราบเรียนถามท่านอาจารย์เจ้าค่ะอันนี้ตรงที่ใต้ to everyone เนี่ยนะเจ้าค่ะเราพิมพ์ครับชื่อนามสกุลไม่ต้องครับคลิกลิงก์เข้าไปครับคลิกลิงก์ไปคลิกลิงก์เข้าไปตรง to anyone น่ะ everyone น่ะเหรอเจ้าค่ะเห็นลิงก์ไหมครับเห็นลิงก์ที่ส่งเข้าไปไหมเดี๋ยวนะคะหนูกำลังหาอยู่เมื่อสักครู่นี้เห็นอยู่ตรงจอตรงกลางอะค่ะตอนนี้มันหายไปมันอยู่ในส่วนที่พิมพ์ข้อความอะค่ะท่านอาจารย์ค่ะยังอยู่อาจารย์เห็นตรงส่วนที่หนูพิมพ์ชื่อนามสกุลอยู่ไหมเจ้าค่ะไม่ครับให้ลงผ่าน Google Form อย่างเดียวครับผ่าน Google Form อาจารย์ส่งลิงก์ใหม่ได้ไหมเจ้าค่ะได้จ้ะเพื่อนๆก็ช่วยกันส่งให้อยู่นะในนั้นน่ะ
สาธุค่ะ ส่งมา ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนคะหนูไม่เห็นเลยเจ้าค่ะ มาดูเนี่ยพระอาจารย์ ขออนุญาตนะดูในช่องแชทนะครับเมื่อกี้พระอาจารย์เขาส่งผมก็ส่งให้อยู่ครับเหนือคำว่า everyone นะฮะตอนนี้เพื่อนๆส่งอยู่ครับเหนือคำว่า everyone จะมีคำว่าเหมือนเป็นเว็บนะครับค่ะคลิกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มาแล้วเจ้าค่ะ เจอยังครับโอเคครับ สาธุค่ะคลิกมาแล้วมันก็จะเป็นตรงนี้ใส่ที่นะครับ เช่นพระนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของอาจารย์เหรอเจ้าคะและในส่วนที่หนูจะเติมหนูไปเติมตรงไหนเจ้าคะคลิกลิงก์เมื่อกี้อาจารย์อีเมลนะครับอีเมลอีเมลดูดีๆนะครับอย่าผิดนะครับอีเมลของอาจารย์ใช่ไหมเจ้าคะใช่ครับคืออีเมลของอาจารย์หรือของตนครับอีเมลของเราครับอีเมลของเราของโยมใช่ครับอันนี้พิมพ์ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับไม่ต้องพิมพ์ตามไม่ต้องเขียนตามผมนะครับดูกล่าวว่าจะcopyไปเลยสาธุค่ะเนี่ยผมก็สั่งอย่างเงี้ยผมก็กดเลยอาจารย์ครับอาจารย์ครับเรียบร้อยแล้วถ้าขึ้นมาอย่างนี้นะขอสอบถามครับขอสอบถามนิดนึงครับอาจารย์ครับผมดูกัน3 คนนะครับแต่ผมลงชื่อเป็นคนเดียวได้ไหมครับลง3 คนทีนะครับต่างคนต่างลงใครไม่ลงก็ไม่ได้วุฒิบัตรแล้วไม่ใช่คือใช้คอมดูครับตอนนี้โทรศัพท์มันทำอย่างอื่นอยู่ครับเอาก็แบ่งกันลงครับอาจารย์ครับขออนุญาตครับสังกัดนี่คือสาขาใช่ไหมแล้วก็ส่วนงานถ้าเราเป็นนิสิตเราเรียนสาขาไหนคณะไหนใส่ลงไปได้เลยหรือใส่เราเรียนวิทยาเขตไหนก็ใส่ชื่อวิทยาเขตเช่นวิทยาเขตนครราชสีมาวิทยาลัยสงฆ์สุราษฎร์ธานีเป็นต้นครับแต่เราใส่แค่ว่าสมมติผมอยู่สุรินทร์ก็ MCU สุรินทร์นี้ใช่ไหมใส่ให้เต็มเลยวิทยาเขตสุรินทร์นะครับครับขอบพระคุณครับพระอาจารย์อันนี้คือลงจากลิงก์ตรงไหนอะคะพอดีก็หาลิงก์ไม่เจอพระอาจารย์อยู่ที่แชทครับอยู่ที่แชทซูมนะส่งให้ไปอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวอีก5 นาทีจะทำการปิดระบบการลงทะเบียนแล้วนะครับตอนนี้ก็อาจารย์อย่าเพิ่งปิดค่ะพิมพ์ไม่ทันเจ้าค่ะหัดพิมพ์เจ้าค่ะอาจารย์ลงตู้ค่ะโอเคเรียบร้อยครับอาจารย์ก็ไม่เป็นไรครับบางท่านก็อาจจะเก่งเทคโนโลยีบางท่านก็อาจจะไม่เก่งเทคโนโลยีไม่เป็นไรเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับวันนี้เราก็จะนี่ก็ให้เราลงชื่อเราในแชทซูมยังไงแชทซูมOkay, this time for the start to session 2นะครับนวัดครับครับโอเคนะครับจะได้เริ่มเบรก2เลยนะครับตอนนี้ไม่มีคำถามแล้วนะครับนอกจากที่จะเข้าสู่การอบรมในเซสชั่นที่2 Culture and Buddhism นะครับก็เชิญอาจารย์แมทได้เลยครับขอบคุณอาจารย์ start Thank you, Ajahn. Okay, so next part, third document talking about culture. I'm sharing it with you now. So talking about culture, document number 3, PDF number 3. Now, maybe you look at this and you see, oh, Christianity, Islam, Judaism. Wait, Ajahn Matt. We don't want to talk about that. We want to talk about Buddhism. Okay, but I want you to think like this, okay? Think this way. A fish, a fish does not know it is in water. A fish doesn't really understand the water because the fish does not know
how other animals live on land or other animals fly through the air, right? So we need, as Buddhists, we need to understand in what way we're different from other religions. เพื่อจะได้สามารถ talk about Buddhism. So we have to know the differences. So in the first part, we are going to talk about other religions, tiny bit, very easy, very, very basic. Okay, so talking about culture, part 1, religions and denominations of the world. Okay, exercise 2, directions. Look at the following 14 words. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yes, the dua iyang words, the 14 words below. In the box below, put them into one of two groups: religions, satsana, and denominations, nikai. If you're not sure, don't be serious, just guess. So I'm going to give you guys 5 minutes. These 14 words, put them into religion or denomination. Let's do the first one together. Islam. Religion. Yes, correct. Islam is a religion. Yes. Okay, you guys go do the other 13. I'll give you 5 minutes to do this. Salam. Chia. Would you mind to zoom in? Mean zoom into the document? Yes, thank you. Sure. Oh, wrong way. Well, that's too much now. Hold on. Christianity. Okay, ดีกว่าไหมครับ ได้ดีกว่า That's right. Okay, thank you. Look at the following 14 words. In the box below, put them.
เสียงไม่มาครับอาจารย์ No voice. I'm here. I'm just going to give you guys 2 more minutes. Does anybody need more time to finish? Does anyone need more time? Okay, then I'm going to start to go over the answers. Okay, so next word, Christianity. Religion. Sunni. Denominations. Correct. Sikh. Religions. Good. Buddhism. Religion. Shia. Denominations. Good. Mahayana. Denomination. Good. Catholic. Denominations. Oh, you guys doing great. Protestant. Denomination. Hinayana. Denomination. Ancestor veneration. Religion. Ancestor veneration. Yeah. Ancestor veneration. Theravada. Denomination. Hinduism. Religion. And Judaism. Religion. Crop Lao. Yes. Catholic. Catholic is denomination. Catholics, denomination. And Protestant Catholic. denomination. Protestant. Okay. Yeah. Okay, so quick question. Somebody who does Cheng Meng, what religion are they? Ancestor veneration. Correct. We say ancestor veneration. If you do Cheng Meng, that is ancestor veneration. Excuse me, teacher, is like a thousand, right? Sorry? Is Cheng Meng is also in the thousand also. Yes, I guess you're right. I guess it could be yes. Yes. Okay. Is ancestor veneration is a Tao also, right? I think ancestor veneration is mostly a Han Chinese thing. May up if it's Tao or Mai Tao, but it's Han Chinese thing, ancestor, and partly Vietnam too. But note, I want you to notice the one word here. Look at the C. We say the C like so. It's let me type this for you. Ancestor. No. My chai chaw chang. Ancestor. Ancestor. All right. Okay, good. I like it when you guys ask questions. Do you have any more? How about Zen? How about Zen? Zen would be a denomination. Okay. The denominate it would be a denomination. It would be a sect under Mahayana. So it would be like it would be like a sub-denomination, we could call it. We could call it a sect, but we usually use the word sect. Let me write that in here.
Zen would be a sect of Mahayana Buddhism. Ajahn, does ancestor include ของจื้อแล้วต้องครูต้องเน้นนะไม่ใช่ ancestor ถ้าพูด ancestor ท้องถิ่นภาษาอังกฤษจะไม่เข้าใจต้องใช้ ancestor does ancestor include ของจื้อจริงๆครูไม่แน่ใจเพราะว่าของจื้อ is ไม่ใช่ศาสนาแต่บางคนให้มันเป็นศาสนาแต่ไม่เยอะแต่ของจื้อ mostly culture influence not is sorry teacher I'm not sure this one this we call in Thai is Latti is not the main religion but like you call Latti Tao but we would not call in English we would not call Tao a Latti we would call Tao a religion so it's a little different sometimes the idea of sect denomination or religion between English and Thai sometimes not the same so we would call Taoism definitely a religion but in Thai you call it Latti and Latti has if you use Latti in English you have to be careful because cult คำว่า cult has a bad meaning คำว่า cult มันไม่ดีในภาษาอังกฤษ cult คือคนไม่มีตัวอย่างเช่นที่ครูอธิบายแต่ cult คือคนที่จะเหมือนเขาเป็นครูสอนใช้คำสอนดีแต่เขาจะเอาเปรียบผู้หญิงในลัทธิของเขาเองเขาจะให้ทุกคนฆ่าตัวตายพร้อมกันอันนั้นจะเป็น cult so you have to be careful cult if you use Latti you might want to use sect but cult has a bad meaning คือทุกคนถูกลังสมอง in a cult that is our feeling in English it is research is another word. I do not if this is similar to about Confucius. Can we use this word to define Latti in English? I don't know. It depends. I don't know enough. I only know Confucius as the influence on culture, not as a religion. We don't consider Confucianism a religion. We consider it the big influence from China on Asian culture. Another question, please. Could we define the word superstition as a religion? No. Okay. All very good questions. All right, let's go on to exercise 3. We know the names of many of the world's religions. Now let's do an exercise. How do you say the name of a person who practices that religion? Chen, somebody who follows Christianity, what do we call them? Christian. We call them a Christian, right? So for the other religions, okay, what do we call the practitioners? Go ahead, I'll give you just 2 minutes because this is an easy exercise. I'll give you 2 minutes to do this exercise. Write the religions and then the names of the practitioners. If you don't know, skip it, go to the next one. Don't be serious. Islam นักเรียนไม่ต้องพูดออกก็ได้ครับนะ
ceramic สวย Buddhism Buddhistแล้วนักเรียนสังเกตว่าครูมีแค่ช่องว่างแค่6 อันเพราะว่ามี1 religion ที่ไม่ต้องพูดถึง practitioner maybe you can guess which one ไม่ต้องพูดถึง practitioner Okay 30 วินาทีนะครับ 30 seconds left 'Alright everybody so Islamic Islamic is the adjective for the thing for the idea but not for the person Muslim correct we're going to use Muslim Okay, next religion we have is Sikh. Easy one. Yeah, same thing. Sikh, the religion, the practitioner, same. Sikh. Buddhism Buddhist Buddhism Buddhism. Buddhist. This is an easy one. Buddhist. Buddhist. Yeah. Right. Buddhism And Hinduism. Hinduism. Hindus. Hindu is correct. Hindu. And last word, Judaism. We're going to use very short word. Just going to use Jew. You don't need to mention the practitioner of ancestor veneration. We don't have a word for it, and it's not natural even if you find it. Because Chinese, if you're talking about Chinese people, most Chinese people are, do ancestor veneration. Okay, so next section, how to ask about religion. What religion are you? I am a Buddhist. Are you a practicing Buddhist? Yes. Yes, I am. นักเรียนเข้าใจ practicing Buddhist? เข้าใจค่ะ Yes.
Yes. Okay. So if I was raised Christian, and I live in Bangkok now, I don't go to church. I don't pray before meals. I don't pray before I go to sleep. Am I a practicing Christian? No. No. Correct. I am not. So a practicing Buddhist, practicing Muslim, practicing Christian means they practice, they do the things that most other practitioners do. No. Okay, so I know we have some advanced speakers here. I'm going to add one. I'm going to teach you just one more real quick. So in my example that I just gave you right now, I am a lapsed Christian. Lapsed means that you อาจจะเติบโตเป็น that religion แต่เหมือนขี้เกียจทำแล้ว lapsed. All right, so exercise 4. Which denominations go with which religions? Of course, you're going to use this box from exercise 2 here in the blue. That's going to help you to do this. All right, I want you to put the denominations under the correct religion. I'm only going to give you 2 minutes to do this. Exercise 4. Excuse me, teacher. May I ask some question for the last answer? That I am a last Christian. Like it's not like to good in the partitioner, right? ไม่เคร่งใช่ไหมครับอาจารย์คือไม่ต่อต้านไม่เขาเหมือนเขาไม่ต่อต้านแต่เหมือนเขาแค่เขาเติบโตเขาทำตอนเด็กตอนวัยรุ่นแต่เหมือนเขาไม่เคร่งแต่ It's not concentrate to the religion, right? เขาไม่ทำสิ่งที่คุณส่วนมากทำที่เป็นศาสนานั้นอ๋อครับไม่ไปวัดไม่ทำบุญไม่เข้าโบสถ์แต่ born in that each religion, right? Okay. So for example, a lapsed Buddhist would be somebody who, if you go to the ngan sop for your friend, your relative or something, that does not mean you can be lapsed but still go to the ngan sop, but you don't pray. You don't go to, you never go to the temple, you never tambun, you never takbat, and you don't think about it. You don't think about Buddhism that much. God, you would be a lapsed Buddhist. Jealous. So the easy way to think of lapsed, just think of lapsed as kikiet tam lao, kikiet tam satsanan lao. Lap. Excuse me, and how about ID card? The religions for you. Sorry? But he or she is still in the religions, right? ขอโทษแต่มีเสียงสะท้อนบ้างนะครับขอโทษไม่ชัดนะครับ but he or she is still in their religions, right? Kind of, yes. If you ask me, if they ask me in the government form, if I go to the Dharma and they ask me what religion I am, I will check Christian because that's how but that's in the government bat form situation that I will say I'm a Christian. I don't I'm a lapsed Christian because it just asks me, are you Christian, Buddhist, Muslim, Hindu, Benton, like that. And I'll check. Kruja check Christian. Okay. Thank you, teacher. Welcome. Okay, so the denominations, you'll notice that the first 2 here, mi tap rawang the first 2. Prawa, mi 2 denominations here,
ที่ความหมายเดียวกัน which ones can say now go ahead let's เฉลยกัน Theravada and Mahayana Theravada and Mahayana no not Hinayana right Hinayana Theravada and Hinayana same thing Mahayana correct okay Christian both Catholic and Protestant Catholic and Protestant okay in Islam Sunni and Shia oh correct okay so Judaism Hindu ancestor veneration แล้วจริงๆif I tell the truth Buddhism we know has more denominations than this we know that Buddhism has Vajrayana has even we could say maybe we could say we could maybe even say Tamakai is is a sect or is a denomination but there's many same as in Christianity there's Orthodox Eastern Orthodox Russian Orthodox Greek Orthodox but I just picked the popular denomination okay yes okay how to say which denomination you are next page in English we put adjectives before nouns I'm an American man which word describes kind of man American right so we put the adjective American is the adjective so we put it before the noun different fromภาษาไทยright the denomination is an adjective because it gives more specific information about your religion 10 I'm a Catholic Christian Catholic tells us the kind of Christian he or she is all right so now you have another exercise where you're going to put the words in the correct order to make sentences describing denominations and religions so number one we have kamwa Shia they Muslims are so we have to put them in the correct order they are Shia Muslims right let's do the next one together She is a Sunni right she is Sunni Muslim good all right okay I'll give you 5 minutesไม่ต้องพูดออก I'll give you maybe 3 or 4 minutes maybe you can do it quickly to do 3 through 8 go ahead ให้นักเรียนเขียนไว้ก็ได้ครับ We have special student. Mcu. ไม่มีไม่มีทำไมเป็นที่นะที่กินคือเป็นสาระนั้นเป็นมีทุกส่วนรองเท้าการสอบแล้วก็รองที่ฐานเป็นรองระบบเป็นชื่อการสรรเสริญวิปัสสนาอานิสงส์ให้ฟังวันนี้แหละกรรมฐาน
ไม่ได้ยินเขาอู้ไปเลยเนี่ย อาทิตย์นะครับเป็นรายการ Teacher, I have a question. Normally, when we say what religious we practice, when we write เราได้ทำวั the ดเช้า words in English, ร่วมกัน generally เสร็จ we เรียบร้อยแล้วจากนี้ need ไป to เป็น use ธรรมะ capital letter when we say, for example, I am Buddhist. Yes. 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 Can we only the capital letter, right? Only the first letter, yes. Only the first letter. Does anyone need more time? All right, good. Means it was easy for you. Okay, number 3. He is a Mahayana Buddhist. Mahayana Buddhism. Right. Mahayana Buddhist. They are Protestant Christians. They are Protestant Christians. Correct. He's a Theravada Buddhist. She is a Theravada Buddhist. Remember, you don't want to say it the Thai way. You want to say it the English. Theravada. Theravada. Buddhist. Theravada. He is a Theravada Buddhist. Theravada Buddhist. We are Catholic Christians. We are Catholic Christians. We are Catholic Christian. We are Catholic Christian. Okay, extra challenge. He is a Mahayana Buddhist monk. Mahayana Buddhist monk. Right. Do we need to capitalize M in monk here? They are No. The M here. No. No, we don't need to. Mahayana M yai, do yai, Buddhist B do yai, but not the M. Monk is common. They are Theravada Buddhist monks. Oh, they are Theravada. Theravada Buddhist monk. Okay, good. All right, good. So asking about denomination now. We learned to ask about religion. Now we ask about denomination. Formal, tangan, right? Formal. What denomination are you? เพราะว่าคำว่า denomination เป็นคำศึกษาเป็นทางการ So if we use the word denomination, that's formal. I'm a Protestant. Or informal, ไม่ทางการ What kind of Christian are you? I'm Protestant. หรือ I'm Protestant. มีอากร Protestant ไม่มีสองอย่างโอเค I'm Protestant หรือ I'm a Protestant. I'm a Theravada Buddhist or I'm Theravada Buddhist. Either way is okay. Okay, great. Perfect timing. We're halfway through the second half, and we're at the second part of talking about culture and Buddhism. Part 2, focus on Buddhism. The 3 jewels of Buddhism: the Buddha, the Dharma, and the, well, let's find out. Sangha. Okay, all right. Okay, sometimes we use loan words. Tapsap. Tapsap is a loan word in English. We have to be careful to use the English version of the loan word
when we say a word that we also use in Thai. 10, for example, Thai people often use the word kilometer in English, but they make a mistake. They make the mistake of saying kilometer in English, even though they are speaking English. And they forget that the word kilometer is not familiar to Tong Tin Pasangit if you don't say it the English way. You have to say it correctly in English. You cannot say kilometer. You must say kilometer โอ้ชัดเจนชัดเจนมีนักเรียนบางคนพูดเหมือนฝรั่งเลย kilometer kilometer อาจารย์ว่านะแล้วครูต้องพูดว่านะคนอังกฤษไม่พูดไม่เหมือนคนอเมริกาครูเป็นคนอเมริกาแต่ว่าคนอังกฤษพูดว่า kilometer แต่ว่าอย่าตัดพยางค์สุดท้ายออก either way is okay. The English or the American way is okay, but don't just say kilometer or kilometer. Say kilometer. Okay. Otherwise แปลว่าอะไรภาษาไทยครับอื่นนอกจากนี้มิฉะนั้นไม่ใช่นอกจากนี้โอ้ครูลืมนอกจากนี้ the foreigner might not understand you. This also applies to the words we use in Buddhism, because English and Thai share a lot of Buddhist words. We already have the word tam in English. It is spelled one of two ways. You can spell it D-H-A-R-M-A or D-H-A-M-M-A. Dhamma. And pronounced Dharma or Dhamma. But more often we use this one. We more often use this one, Dharma. We more often use Dharma. If you say the Thai word for it, if you say tam, ฝรั่งจะไม่รู้เรื่องจะไม่เข้าใจเลย Foreigners will be confused. Use the English word Dharma so that foreigners can understand you when you want to mention the Dharma. แล้วถ้านักเรียนงงอยากถามครูว่า but why does English have a Buddhist word that's not the same as the Thai word? I thought Westerners were Christian. Why does English already have its own version of a Buddhist word? Okay, that's a great question. The answer is that you must remember, นักเรียนต้องจำไว้ว่า England had earlier contacts and more frequent contacts with India. Remember Angit had the big empire in India? So Angit had more contact with India than it did with Siam. The word Dharma comes to English from India. The original Sanskrit word for Dharma had a soft D sound. And so the English uses the soft D sound in Dharma. When Sanskrit words came intoภาษาไทย, over time, คือในที่สุดมันเปลี่ยนมา they changed. The D sound, the dodec sound in Sanskrit words changed to be T, from Ta Tung or Ta Tahan. This same change did not happen over time to the English word that came from Sanskrit. When you see a word about Buddhist or Hindu culture that timi DH titkan, you can be sure that it will be spelled with Ta Tung in Thai. And if you see a Buddhist Sanskrit word
in Thai that contains ta tung, you can be sure that it will be spelled dh in English. Another example of this, of course, is Praputtajao, right? The Buddha. We have dh because we have ta tung in Praputtajao. I see. Okay. Okay. So now we know how to say Praputtajao in English. We know that, the Buddha. Yeah. We also know how to say Tham in English. But how about the third jewel of Buddhism, Prasong? How do we say Prasong in English? Sangha. Gengmak. Oh, Gengmak, right. Even though we hear the word Buddha in Praputtajao, and we see how Dharma is similar to Tham, the word for Prasong in English is not similar to the Thai word at all. Say Prasong in English, you must use the word Sangha. Sangha is how we say. อันนี้จริงๆครูสะกดเองแต่ว่าสระอะหรือสระอาแล้วแต่นักเรียนเพราะว่าภาษาอังกฤษเราไม่มีสระเสียงสั้นสระเสียงยาวใช่ไหมก็เลย50ก็ได้ Sangha. Yeah, in English, if I was saying it in English, I would say Sangha. Sangha. มัน50 Sangha or Sangha. Songyang garai. So that's how we say Sangha. It's how we say Prasong in English. In English, the three jewels of Buddhism are the Buddha, the Dharma, and the Sangha. All right. So how can we talk about the differences between the two biggest denominations of Buddhism, Mahayana Buddhism and Theravada Buddhism? All right. Okay, here's the challenging part. Before we talk about the differences, I'm going to let you guys do a short quiz on Mahayana and Theravada Buddhism. We have a true-false quiz, and then we're going to use it for another activity. Okay, but to do the true-false, sorry, I have to zoom out a little bit. You're going to need to know the meaning of some new words here. So vocabulary help again. To originate in ke gamne nai, or sort of like ge nai, right? Pizza originated in Italy. Conservative is sung anurak niyom. Teachers are usually more conservative than artists and actors. Discipline, weeknai. Monks without discipline should not be in the Sangha. Okay, new words here for many of us, I'll bet. Arahant. Arhat. Can say it either way. Pra-Orahan. An Arahant is an enlightened person in the Buddhist tradition. And Bodhisattva. Prapodhisat. ครูพูดออกเสียงถูกไหมออกเสียงคำนี้ยังไงถูกครับพระโพธิสัตว์ Prapodhisat. Okay. A bodhisattva wants for all beings to achieve enlightenment. Okay, so here's the big challenge, exercise 6. I'm going to give you might need 10 or 15 minutes to do this. The exercise 6, mark T for true, F for false. If you're not sure, don't be serious, just take a guess. Let's do number 1 together. False. Theravada Buddhism originated in Thailand. True or false? False. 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 Good. Okay. So go ahead. Let everybody do 2 through 14 on your own. I'll give you 10 or 15 minutes. I'll check on you after 15 minutes, see how you're doing.
Do you need me to zoom in more? Is it okay like this, or would you like me to zoom in more? It is okay. It's enough. That's okay. That's okay. Thank you, teacher. Okay, ขอบคุณครับ Yes.
Does anyone need more time? enough. Okay. Does anyone want to yell out? More time, please. Okay, good. Let's go on to number 2 then. Theravada Buddhism is more conservative than Mahayana Buddhism. True. Monks should have more discipline in the Theravada tradition than in the Mahayana tradition. True. Northeast Asia is where you can find the largest number of Theravada Buddhists. False. The largest number of Mahayana Buddhists are in China, Japan, and Tibet. False. Why is it? Why? It's true. The largest number of Mahayana Buddhists are in China, Japan. The number of Mahayana. China is it. Okay. Why? Theravada means the teachings of the Buddha. Teacher, number 5. ครูไม่บอกเพราะว่า exercise 7 นักเรียนต้องแกะเองนะครูไม่บอก ว่าอะไรเนี่ย Okay. Theravada. Theravada means teachings of the Buddha. False. 7. Theravada Buddhism is older than Mahayana Buddhism. True. Only Theravada Buddhism and Vajrayana Buddhism have sanghas. Good. The main goal of Theravada Buddhism is to become an arhat. Number 10, the main goal of Mahayana Buddhism is to become a bodhisattva. Right. Mahayana means the great ship. Only Theravada Buddhism believes that Maitreya Buddha will appear in the future. False. เลื่อนสไลด์ด้วยครับ เลื่อนสไลด์ด้วย Mahayana Buddhism originated in Tibet. All denominations of Buddhism teach the 4 noble truths. True. Why? All right, everybody. So after the teacher, I'm going to go over the answers. We already go over the answers. Edit the false sentences to make them correct. So I want you to edit gap pit, like we did with the food, where you changed grilled to be kamwa boiled, chamai, or you changed kamwa Indian to be Chinese, right? Like we did in the first part of class. I want you to do that same thing, change the word to make the false ones true. Let's do number 13. Oh, no, actually, that's going to be too confusing. Let's do number 1 together. How can we change one word to make it correct? India. Right. We change Thailand to be India. Yeah. Oh, original. Original. Oh, I think you. All right. So number 4, 5, 6, 8, 11, 12, and 13. Hai Nakrian Ga Hai Manto. นักเรียนไม่ต้องพูดออกก็ได้นะให้นักเรียนทำเอง give you maybe 3 or 4 minutes ให้นักเรียนทำ
Okay, ครูจะรีบนิดหนึ่งนะ because I want to have time. We have just under 15 minutes left, and I want to have time to answer your questions. And I have something special for you. So we're not going to finish all of the activities on here, but we will finish. Let's fix the incorrect sentences. All right. So number 4. แกให้ถูกได้ยังไงครับ Southeast Asia. All right. Okay. The largest number of Mahayana Buddhists are in China, Japan, and Tibet. South Korea Nepal แล้วนักเรียนต้องพูดประโยคครบนะแล้วฟังครูนะ You must change Thailand to be India. You must change Northeast Asia to be Southeast Asia. ให้นักเรียนพูดประโยคครบนะครับ You must change Tibet to South Korea. Okay, good. The largest number of Mahayana Buddhists are in China, Tibet, and we get China, Japan, and Korea. Number 6, a difficult one. You might not know this. Number 6, Theravada means teachings of the Buddha. Other teacher, Theravada means You must change Buddha to Sangha. We use a different word in English. Buddha's teaching to Theravada Buddhism, maybe. Theravada means the elders. Elders. Teacher, we can use the Arahant. They don't usually use that word. I always hear, when I see it, Theravada, they translate as teachings of the elders. Teachings of the Arahant would make more sense. You're right, would make more sense. But everywhere it's translated as teachings of the elders. Yeah, I have seen it. Okay. Number 8, we have to change more than one word. So I'm just going to do this for you. All denominations of Buddhism have sanghas. Yes. Sorry, I had to change more than one word here. Okay, but number 12, number 11, only one word we need to change. the ship, change to vehicle. เก่งมากเลย Vehicle. Change ship to be vehicle. ยานลำใหญ่ Okay, number 12, similar to number 8. We have to change more than one word. Must be All domination. All dominations. Of Buddhists. All denominations of Buddhism believe that Maitreya Buddha will appear in the future. And number 13, Mahayana Buddhism originated in Tibet.
Tibet change to China. India. Mahayana Buddhism originated in India. Trick question. In which country did Theravada Buddhism grow the fastest? In Thailand. We say early, very early. Where did Sri Lanka? Yes, correct. Sri Lanka is where Theravada Buddhism grew fast and early, but it originated still originated in India. From who? Who did it originate with? King Ashoka the Great. King Samrat Ashoka. Okay, we have less than 10 minutes left, so I want to talk to you about something other than this. I'm sorry, we won't have time to finish all of this, but I want to talk about something else because I want you to have a chance to practice your English, and I want you to be able to use something after today to practice your English. So I'm going to show you a YouTube channel related to Buddhism that I want to recommend to you. There is a monk. His name is Nick, and he has a good way of doing YouTube videos promoting Buddhism. Now you're going to be very confused as you watch Pratnik, because he looks Thai, but he has no accent, and he's a Theravada Buddhist. But I'll explain more about him after. We're just going to watch a video for a couple minutes, an example of his suggestions and teachings for people, for Buddhists, and for monks. Why are some people blessed by luck, while others are not so lucky? Pay attention to this story. Helen Hassel was able. นักเรียนได้ยินโอเคไหมครับ ได้ยินครับ So what is the morning routine for Buddhist monks? This is a question that I get asked often. Apparently there is big trends regarding productive morning routines, minimalism, and for me, I don't know too much about that. But really, for monks, we've been doing this for the last 2,600 years. And for us, it's not trendy. It really is just a lifestyle that we use to train ourselves, and it's been going on for centuries. And I just want to reveal some of the things, or give you tips of some of the things that we do to prepare in the morning. So of all the morning routines out there, I feel like there's one key difference that what we do in the monastery and what people are now using as a morning routine. So hopefully I can make it clear and can share that with you, but in no particular order. I'm just going to share with you 5 things we do in the morning to train ourselves and how we get prepared for the day, and hopefully it helps. So let's go. When people are starting a morning routine, of course they try to get up early and then they go right away. But for Buddhist monks, same thing in that we wake up early. So around 4:30 to get a head start. And then before we even get out of bed, one thing we do is just keep your eyes closed. No rush yet. And take the time to breathe. That's it. Breathe. Your mind is already still from the night's sleep. So take advantage of that. Again, lay in your bed, breathe, close your eyes, breathe again, and place your mind at your center. Our minds can wander because it's the getting ready for the day. Not yet. Bring it to your center, bring it here. We're not thinking about what we're going to do today yet. We're not thinking or making plans yet.
We're not worrying about what happened yesterday. It already passed. So we're not going backwards and we're not going forwards. For now, just be here. Place your mind and just rest. Take a deep breath. And then the second part to that is we reflect on death. And that may sound morbid, but it's not. Again, don't take good or bad. Don't judge it as good or bad, but it's just a training where maybe we forgot this, but today is not guaranteed. Today is not promised. And if you saw a video that I released a couple of days ago, we were making a meditation hall. You saw how the workers, the local workers, along with the lay community and the monks worked together to... Lay community meaning people who live near the Wat and people who support the Wat. To develop this meditation hall. And this process took us close to almost a year. And one of the workers who worked with us was unfortunately involved in an accident and he lost his life. And by the time we released this video, he was no longer here. And also with the COVID pandemic, people are facing a lot of death. And again, today is not guaranteed. We do not know how long we're going to live. 100, the 100-year mark is not guaranteed. So again, with that, we just want to come from seeing things as it really is. Okay, so I'm going to stop there because it's a 7-minute video, but I want to introduce you to this channel as a means of practicing listening to English in a good way for you, because many of us are Buddhists or Buddhist monks, so we already have some knowledge about what they're talking about. And it's a good way for us to practice our English because we already have that knowledge about Buddhism. So it's a good way to practice. And especially some of you may want to teach Buddhism in English. You can get ideas from Pratnik on how he does this because he has many videos. So I wanted to share that with you because I personally, my wife and I love to watch his videos. He's a very good teacher. And you're going to be confused because why does he speak such good English? Is he Thai? He looks Thai. He's a monk. He's not Thai. He's actually, he is Hmong, and he grew up in America. But then he loved Buddhism, so he went to Thailand to practice, to Buddha, to become a monk in Thailand. So he was born in Laos, raised in America, and then he became a monk in Thailand. So you can search Monk Nick and find his channel easily. And that's a good way that you can, in the future, practice listening to English, which is an excellent way for you to practice. All right. It's almost... Yes? I know him, but if you recommend one more person, please. I was thinking about that. There's I have to think of his name because he's great, because he makes a lot of jokes. Oh. And he's not serious. Let me try British. No, not him, not him. Yeah, here he is. I think this is him. Let me hear his voice. Some people going outside, some people coming inside. Usually I try and make a quick estimate how many people go out and how many people come in. At the moment, I'm at a loss. More people have gone out than come in. Maybe my charisma is not working today. Maybe I'll spend it all in Hong Kong and Singapore.
Yeah, his accent's a little bit thick though. His accent's a little, he's got a very thick British accent, might be difficult, but he's fun to listen to. I recommend, I still like Nick because he speaks very clearly. English is not his first language, but he's like very high level because he was raised in America, and it's easy to understand him. But thank you for the question. I think it's Ajahn Pram. Yeah, that must be him. Any other questions? I observe one thing. We don't have any Thai monk in any channel. I don't know. I would imagine that in Phasa Thai there would have to be. I mean in English. Yeah, Thai monks speak English. Thai monks. I don't know of any. They use the English subtitles. Yeah. Do we have any more questions? It's 4 o'clock. I don't want to keep you past the time. Do you have any other questions you would like to ask me about English or about practicing? Okay, everybody. Well, I want to say that it was a pleasure teaching you, and I want to thank you for your attention and for your attendance in today's seminar. I hope it was useful to you. Ajahn Chai, thank you very much. Thank you very much for your support. Khop kun krap, everybody. Sawadee krap. Thank you very much. Thank you. Thank you, teacher. Thank you. Thank you, teacher. Teacher, thank you. Thank you, teacher. Thank you very much. Thank you very much, teacher. Thank you.